estoy viendo. En este video podemos ver cómo una supuesta bruja atormenta a un joven en su hogar. Se fija cómo está en el interior, ahí se ve cómo se ríe, cómo lo atormenta. Ahora sí que la última palabra la tienen ustedes y pues chequen el video. No se ve uno por allá. Te estoy grabando. Aparece. Aparece. Pero sí está parado ahí, ¿no? Lo grabé claro. Para que vean que no hay espacio acá para que entre ahí.